Turabashimiye mwe mwese mudahwema kubana natwe hano kuri Sahel TV. Nk'ibisanzwe Imana ibarebe neza kandi mukomeze kugubwa neza. Turi tariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu 2025 nkuko musanzwe mubizi. Tugarukanye rero amakuru meza kandi amakuru menshi cyane adasanzwe agezweho mu bice bigiye bitandukanye bigize ibiyaga bigari nkuko mubizi, ariko kandi turagirana no ku mugabane wa Aziya n'ahandi hatandukanye. Hose turasimbukiraho turebe ibiri kuvugwa yo nkuko musanzwe mubizi mw'abantu mwe. Amakuru yo rero turayafite menshi, narababwiye ngo ni 5 kuri 5 hano kuri Sahel TV. Ni imicuncumuko y'amakuru tuba tuyifite, tuba tuyibitseho, tuba twagiye dutera icyumvirizo hirya no hino tukamenya aho biri kubera mu makuru. Ariko reka tubabwire ingingo z'ingenzi zigiye kugira amakuru yacu nkuko musanzwe mubizi. Muri Irani yatatswe n'igihugu cya Amerika mu buryo bukomeye cyane. Perezida Trump yatangaje mu rukerera rw'uyu munsi ko yagabye igitero karundura mu gihugu cya Irani, ndetse agasenya ibirindiro bikomeye cyane bikorerwamo ibisasu bya nucleaire nkuko bisanzwe mubizi. Avuga ko rero Israel yari yarananiwe gusenya ibi birindiro, ariko ko bo babishenye, ndetse yabitangaje avuga ko indege zabo ziri mu nzira zisubira muri Amerika. Nyuma yuko Trump atangaje ibingibi, Israel yaba yahuye n'akaga n'uruva gusenya, dore ko nayo yagabweho igitero gikomeye, agasenywa amwe mu mazu akomeye biturutse ku gihugu cya Irani. Aya makuru yose turayafite, turaje tuyavimuze n'umuzingo uko byagenze. Kandi Irani yongeye gutangaza amagambo akomeye, ivuga ko igiye kwihimura kuri Israel bitewe n'ibyo yahuye nabyo ku munyamerika. Hanyuma kandi ingabo zigera kuri 461 zari mu butumwa bw'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo nkuko bigaragara, SAMIDRC, zamaze gutaha ziva ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi zatashye ziciye ku butaka bw'u Rwanda. Aya makuru nayo turayafite 5 kuri 5. Hanyuma abitwa Special Hibu ni umutwe wa gisirikare ngo ukomeye mu buryo budasanzwe. Bibutse ko Hibu ari igihunyira. Uyu mutwe wa Special Hibu ngo waba wamaze kugera hafi y'umujyi wa Bukavu, aho ngo ugiye kwirukana burundu ingabo za M23 mu buryo bukomeye cyane. Mw'abantu mwe, Kongo ikomeje kuberamo intambara y'akasamutwe. Harimo haragaragara aba Special Force batandukanye ku ruhande rwa RDC. Kugeza kuri ubu ngubu rero ingabo z'abazarendo ziyobowe n'uwitwa Yakutumba. Uyu Yakutumba na akasamutwe ni mubi cyane, ngo bari kwitwara neza ku mirongo y'urugamba, kandi barishimira ibikorwa bamaze kugeraho. Baravuga ko ibice bigize inkengero za Kavumu na Bukavu kugeza kuri ubu ngubu aribo babifite, bitegura kwinjira muri Bukavu na Kavumu nkuko bikomeza kugenda bigaragara. Aya makuru rero n'andi yose turayazanye rwose 5 kuri 5. Turaje turazingure, tubasobanurire akantu ku kandi uko ibintu bihagaze. Reka mbanze mbabwire ngo wowe utarakanda subscribe, twemerere ubikore, ukore share, urayikinga ibiganiro byacu, ubundi ukandi konzogera twigumanire tujye tubana 5 kuri 5 mu makuru n'ibiganiro byacu hano kuri Sahel TV. Nk'ibisanzwe Imana ikomeze kubareba neza nshuti bavandimwe. Ariko reka mbanze mbahe ikaze hano kuri Sahel TV. Nk'ibisanzwe mbahe ikaze mwebwe mudukurikira muri Amerika, mu Bwongereza, mu Butaliyani, mu Bufaransa, muri Canada, mwese tubahaye ikaze kuri Sahel TV mu biganiro byacu. Ariko kandi reka nongeremo ikaze abari muri Belgique, namwe mwumvemo ikaze. Tumanuke muri Afrika, reka mbwira abanyafurika y'Epfo ati mwese muhawe ikaze kuri Sahel TV. Abari Zimbabwe, Zambia, Mozambique n'ahandi, ikaze kuri Sahel TV nk'ibisanzwe. Nongeremo ikaze abantu bari muri Kenya, Tanzania, Uganda, mwese mwumvemo ikaze kuri Sahel TV, turabasuje. Hanyuma abari Burundi mwese mugubwe neza, muri abaturanyi bacu, muri inshuti zacu, muri abavandimwe, tubahaye yambo.
hanyuma abari muri Kongo namwe cyangwa hirya no hino ku migabane itandukanye muri abakongomani, reka tubabwire ngo n'ubu uyu munsi bitameze neza ejo bizamera neza. Namwe mbahaye ikaze kuri Sahel TV. Abanyarwanda mwese ku migabane itandukanye aho muherereye, ndabizi ko muri hirya no hino ku isi, mbahaye ikaze kuri Sahel TV, TV yanyu kandi TV yacu nk'uko musanzwe mubizi. Mugubwe neza rero kandi muba amahoro, hanyuma muntiza amatwi muntiza amaso, ubundi nanjye mbavire imuziri muzingo ibijyanye n'amakuru y'umucuncumuko nabazaniye hano kuri Sahel TV. Imana komeze kubaha umugisha. Reka duhere hano kuri iyi nkuru iri kuvugwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, y'ingabo zamaze kuva ku butaka bwa Kongo zari ziri mu butumwa bwa SAMIDRC, zamaze gukurwa hano muri Kongo zikerekeza muri Tanzania, aho zikomereza zerekeza mu bihugu byazo nk'uko bigaragara. Ingabo zigera kuri 461 zari mu butumwa bw'umuryango wa Afurika y'Epfo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. SAMIDRC zatashye kuri iki cyumweru tariki 22 Kamena 2025 zinyuze mu Rwanda. Izi ngabo zamaze gukurwa muri Kongo. Murabizi neza ko izi ngabo za SAMIDRC cyangwa se za Afurika y'Epfo zari zaje gucunga umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, zaje mu butumwa bw'amahoro nk'uko tugenda tubibona. Izi ngabo rero zaraje zibasha guhangana n'umutwe wa M23 zifatanyije na FARDC na FDLR, ariko amakuru atugeraho avuga ko nta kintu zabashije gukora kuko zakubiswe inshuro n'ingabo za M23 mu buryo bukomeye cyane hano mu mujyi wa Goma. Izi ngabo za M23 zabashije kubambura umujyi wa Goma n'ikibuga cy'indege cya Goma, ndetse zigarura n'ibindi bice bitandukanye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri ibyo bice zigaruriye harimo agace k'umujyi wa Bukavu ndetse n'ikibuga cy'indege cya Kavumu. Zanakomereje ahitwa Kamanyura no mu bindi bice bigiye bitandukanye hirya no hino. Izi ngabo za M23 zagiye zigarurira ibi bice nyuma y'uko zimaze gukubita inshuro umutwe cyangwa se ingabo za FARDC ndetse n'ingabo za Afurika y'Epfo ndetse na FDLR nk'uko bigenda bigaragara mu makuru dufite 5/5. Kugeza kuri ubu rero izi ngabo zasabwe gutaha zigasubira mu bihugu byazo, hanyuma zabanje gucyura ibikoresho birimo intwaro zari zazanye n'ibindi bitandukanye. Bimaze gutaha nabo bakurikiraho barataha. Habanje rero icyiciro cya mbere kirataha. Ubu rero kuri ubu ngubu tariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu 2025 kuri iki cyumweru nibwo abagera kuri 461 bafashe inzira nabo berekeza mu bihugu byabo nk'uko bigaragara. Ariko kandi amakuru dufite nuko bacishijwe ku butaka bw'u Rwanda. Ku mafoto tubona bari bacungiwe umutekano, ndetse harimo n'indege nako harimo imodoka zizwi nk'imbangukiragutabara nazo zari ziri inyuma y'imodoka zibatwaye mu rwego kugira ngo babacungire umutekano babageze aho bagomba kugera amahoro nk'uko bigaragara. Ngira ngo murabizi ko mu Rwanda ho ibyo ni ibisanzwe, gucunga umutekano ni ibintu byabo nk'uko biba bizwi. Izi ngabo zatashye uyu munsi nizo mu bihugu bibiri. Izi ngabo zamaze kuva ku butaka bwa Kongo zikaba ari zo mu bihugu bibiri nk'uko bigaragara, zigizwe n'abasirikare 317 bo muri Afurika y'Epfo n'abasirikare 144 bakomoka muri Malawi, aba bakaba bakomoka 144 bakomoka muri Malawi. Batashye muri bisi za Ritiko 11 zaherekejwe n'inzego zishinzwe umutekano z'u Rwanda. Nkuko mukomeza kugenda mubyumva rero, ni Ritiko zigera kuri 11 ariko zari zerekejwe n'izindi modoka zishinzwe umutekano z'u Rwanda nkuko bigaragara, ariko kandi n'izi Ritiko zibatwara
tubibutse ko ari ritiko z'ikigo gikomeye gitwara abagenzi cyo mu Rwanda nk'uko bigaragara. Saa 3 z'igitondo zibura iminota mike nibwo izi ngabo zasohotse mu mupaka, uyu mupaka munini wa Grande Barriere zerekeza i Kigali. Zerekezaga i Kigali aho bava bakomereza muri Tanzania. Nuvuga ngo bakimara kugera i Kigali ntago bari bugume i Kigali, ahubwo barakomereza muri Tanzania kugira ngo baze gukomereza mu bihugu byabo nk'uko bigaragara. Ingabo zari mu butumwa bw'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, SAMIDRC, zatangiye gutaha ku wa 12 Kamena 2025 zinyuze mu Rwanda nk'uko bigaragara. N'ubundi zatangiye gutaha zinyuze mu bice byo mu Rwanda nk'uko amakuru dufite agenda abigaragaza 5 kuri 5. Izi ngabo rero bikaba bivugwa ko zigomba kugera muri Tanzania, hanyuma zigafata indege ziberekeza mu bihugu byabo nk'uko bigaragara. Tubibutse ko bamwe mu basirikare b'abanya South Africa bari ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bamaze kugezwa mu gihugu cyabo, aho byagaragaye ko abenegihugu ba South Africa bishimiye cyane kongera kubona bamwe mu ngabo zabo zigarutse ku butaka bwa South Africa nk'uko bigaragara mu mashusho atandukanye hirya no hino, ndetse bikongera no kugaragazwa n'uburyo n'uburyo amakuru aturuka hariya muri South Africa agenda abigaragaza 5 kuri 5. Amakuru yo turafite menshi mucuncumuko yo tuyibitseho 5 kuri 5 rwose, biyo tuba tuyafite nk'uko musanzwe mubizi. Reka turebere hamwe rero ibiri kuvugwa mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane hafi y'umujyi wa Bukavu n'ikibuga cy'indege cya Kavumu. Amakuru dufite aratubwira ko mu nkengero za Bukavu z'umujyi wa Bukavu mu bice bitandukanye haravugwa ko mu birometero bigera kuri 40 uvuye mu mujyi wa Bukavu haravugwa n'ubundi intambara ikomeje kubica bigacika, ariko kandi Wazalendo iri gusya itanzitse nk'uko bigaragara. Uyu mujenerali uyoboye Wazalendo yitwa Yakutumba. Uyu Yakutumba ngo ni umwe mu ndwanyi zitoroshye zidasanzwe zikomeje kuyobora ibitero bikomeye Wazalendo ikomeje kugaba ku ngabo za M23 mu bice bitandukanye hirya no hino mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu Yakutumba rero yatangaje ko izi ngabo za Wazalendo zigomba gushyiramo imbaraga nyinshi kugeza ubwo zongeye kugarura ibice M23 yagiye yigarurira mu bice bitandukanye by'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hanyuma andi makuru dufite nuko Special Force zitwa Special Hibu, abasirikare bitwa Special Hibu murabizi ko ari igihunyira. Iyi Special Hibu rero niyo ngo yabigiye gukura ingabo za M23 mu mujyi wa Bukavu nk'uko bigaragara, kuko uko bwije nuko bukeye hano ku mirongo y'urugamba bigenda bihinduka, haboneka imitwe y'abasirikare itandukanye ihangana mu bice bigiye bitandukanye by'intambara. Kuri ubu rero abo bazanye noneho ngo ni Special Hibu nibo noneho ngo bagiye guhangana na M23 mu mujyi wa Bukavu nk'uko amakuru atugeraho abivugamwe abantu mwe. Iyi Special Hibu reka tutegereze tuzarebe ibyayo niba koko izabibasha cyangwa niba M23 izayivuna nk'uko bigenda bigaragara ku mirongo y'urugamba. Muraza kutwihanganira, murabizi ko tumeze nabi, ntago tumeze neza, turarwaye. Ni nayo mpamvu mwumva mu mvugo nyine bitameze neza, muraza kwihangana. Ariko kandi amakuru yo tuba tuyafite ntitwabura ko yabagezaho 5 kuri 5.
imicunshumuko y'amakuru yo tuba tuyifite tuyibitseho nk'uko mubizi. Hanyuma Wazalendo ikomeje kugaba ibitero bitandukanye, ndetse biranavugwa ko iyi Wazalendo ikomeje kurinda umujyi wa Uvira, ari nako ishaka kugaba ibitero bikomeye muri Kamanyura aho M23 iri kugenzura kugeza ubu. Ariko kandi n'abarundi ndetse na FARDC nabo bakomeje amataka mu bice bigiye bitandukanye bya Uvira, mu rwego rwo kwirinda ko mu gihe bahugiye ku rugamba rusatira umujyi wa Bukavu n'ikibuga cy'indege cya Kavumu, hagira ubiba umugono akagaba ibitero bitandukanye mu gace ka Uvira, ndetse bikaviramo n'u Burundi guhura n'ikibazo cy'intambara nk'uko bigaragara hano ku mirongo y'urugamba. Biravuga ko rero ingabo z'abarundi na FARDC na Wazalendo bakomeje n'ubundi kugenda bagenzura ibice bimwe bisatira umujyi wa Uvira ndetse n'imipaka ihuza ibihugu byombi, no gucunga umutekano mu buryo bukomeye cyane bakoresheje n'indege za drone nk'uko bivugwa, n'intwaro ziremereye zirasakure kandi mu gihe gitoya. Ibi byose rero nibyo biri hano mu gace ka Uvira nk'uko bigaragara. Kuri ubu rero abantu mu bice bitandukanye hano muri Bukavu, abegereye ibice bya Bukavu, abegereye ibice bya kibuga cy'indege cya Kavumu, ubwoba ni bwinshi. Abandi bakomeje kuva mu byabo bahunga bakwira imishwaro mu buryo bukomeye cyane, kubera ko bitegura urugamba mu buryo bukomeye, kuko iyi special hibu ngo yaba iteye ubwoba ku rwego ruri hejuru. Reka rero twongere dusimbukire hano muri Israel, turebe ibiri kuvugwa mu gihugu cya Israel ndetse na Iran. Israel na Iran bimaze igihe kigera ku minsi 10 gutyo bitanye muri yombi cyangwa biri kurwana mu buryo bukomeye cyane. Ariko kandi Iran iherutse gutangaza ivuga ko noneho ibiganiro ishobora kubyemera bakaganira, hanyuma ibintu bikagenda neza. Ariko Amerika iyitera utwatsi ivuga ko bitakunda ibiganiro. None rero kugeza kuri ubu ngubu mu rukerera rwa tariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu 2025 nibwo Amerika Perezida Trump yavuze yuko niwe wabyitangarije mu rukerera, avuga yuko indege ziwe zivuye kurasa ahitwa Fodo. Aha Fodo ni muri Irani. Aha rero muri Irani, aha hitwa Fodo muri Irani niho hari nucleaire zikomeye cyane, niho hari uruganda rw'intwaro za nucleaire zikomeye. Ariko kandi ukanavuga ko uru ruganda rutubatse hejuru, ko rwubatse hasi mu kuzimu, hejuru ngo akabubakishe beton zikomeye cyane mu buryo bukomeye, ku buryo Israel yagerageje kuharasa ibintu ntibyakunda, bararasa biranga. Ariko muri urukerera rero Trump yavuze ko yohereje y'indege ze zikagenda zigasenya aha hantu, ndetse anavuga ko mu gihe bitangazaga yavugaga ko indege ze ziri mu nzira zerekeza muri Amerika, ko bitaba bigishobotse ko Iran yazirasaho nk'uko bigaragara. Avuga ko yabashije gusenya aha hantu ububiko bwari buri, cyangwa se aho izi ntwaro zikorerwa. Anatangaza avuga ko ari we wenyine ku isi wabasha gukora ibingibi, ko nta wundi wari kuzabishobora, kuko ngo ubushobozi ntabwo bafite, dore ko Israel yari yaragerageje ariko biranga. Aha Fodo rero umunyamerika yamaze kuhasenya mu buryo bukomeye cyane akoresheje indege. Mw'abantu mwe, ibintu bikomeje gufata indi ntera. Amakuru atugeraho rero ananavuga ko izi ngabo ingabo za Iran zimaze kubona ibyo ngibyo bikozwe, nazo zabashije kurasa muri Israel. Binavuga ko hari inzu zikomeye zamaze gusenywa n'igisirikare cya Iran nk'uko bigaragara. Ariko kandi n'ubundi Iran ntibyayibujije kugira ibyo itangaza, yongeye kuvuga ko nyuma y'ibitero Amerika igabye muri Iran, nayo igiye kugaba ibitero bikomeye muri Israel, ubundi kabasha kwihimura nk'uko bigaragara. Ariko kandi Trump yanavuze ko noneho kugeza kuri ubu ngubu yakemera ibiganiro, ubwo yamaze gusenya aho yashaka gusenya. Ati ubu noneho ibiganiro byo nabyemera, tukagirana ibiganiro by'amahoro, ubundi intambara ikarangira, ko icyo yashakaga yari amaze kukigeraho. Ese biraza guherera he mw'abantu mwe? Iyi ntambara izarangira gute? Cyangwa se
ibi ngibi bizarangira gute mw'abantu mwe? Dukomeje gutegereza 5 kuri 5 ngo turebe ibizava muri izi ntambara nk'uko bigenda bigaragara. Ese kuba Amerika yamaze kugera muri Iran ntago byaza gutuma n'ibindi bihugu byishora muri iyi ntambara? Dore ko hari bimwe mu bihugu byari byatangaje ko Amerika niramuka igiye muri iriya ntambara nabyo bizajya muri iriya ntambara, cyane cyane nk'igihugu cy'Uburusiya nk'uko ikomeje kugenda abigaragara. Intambara rero hirya no hino ku isi ikomeje kugenda ibica bigacika. Ni mu bihe tugezemo kandi dusohoyemo, abantu mukwiriye kuba maso kandi mukarya muri menge, kuko intambara zo zirakomeje mu isi nk'ibisanzwe. Twe turi Sayiri TV rero, amakuru n'ibiganiro tuba tuyafite hano 5 kuri 5, ariko kandi byinshi bitugeraho, kandi narababwiye ngo namucuncumuko w'amakuru ni 5 kuri 5 kuri Sayiri TV. Reka mbashimire mwe mwese mukomeza kutwereka urukundo, mukabana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu, mugakora comment, mugakora share, mukarayikinga ibiganiro byacu. Imana ibahe umugisha, muri inshuti z'akadasohoka, muri abavandimwe beza, turabakunda, tubahoza ku mutima. Ibyo mukora Imana ijye bakubira 7 kandi barebe neza, ni ukuri. Hanyuma reka mbabwire ngo twongere duhure mu makuru n'ibiganiro byacu mu kanya gato kari buze. Hanyuma Imana ibahe umugisha kandi ikomeze kubareba neza, mugire ibihe byiza.